Komlasagorni Kenania hati amchaini bolongo mankha talsar chwraini mang kwthwi. A patimungni koktwma mankha hinkeno patimung thaio thangwi sogwikha Madhupur thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Madhupur thanani police. Haino hai uanamasingcha tei khakamasingcha patimung patikha Komlasagorni Kenania bazar amchaio. Patimung hinkhe abo hai chasal sanja jorao Kenania bazar amchaini bolongo khoroksa chwraini mang kwthwi kwlaijak nukha amchaini lukurok. Aboni yagulo Madhupur thanani police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Madhupur thanani police. Patimungno twiwi tei amchaini lukurokni khakamung. Bejawa halok tongmani yagulo se abo hai khe chwraino khibiwi kwlangkhna hwnwi. বয়সটা 7-8 মাস ছিল না? আর ঘটনাটা এখানে রাস্তার পাশে কে জানি একটা বাচ্চা ফালাই দিয়ে গেছে। ওই বয়স কেমন হতে পারে মনে হয়? বয়স 7 থেকে 8 মাস হবে, এরকম ধারণা আর কি। তোমার কি মনে হয় ঘটনাটা? ঘটনাটা মনে হয় কিছু অবৈধ সম্পর্ক টম্পর্ক মনে হয়। তারপর কি হয়েছে? এখন কে আইছে এনো? এখানে পুলিশ প্রশাসন আইছে, আইয়া এটা দেখতেছে। এলাকাটার নাম কি? এলাকাটার নাম কেনানিয়া। বাজারের পাশেই হয়েছে ঘটনা। বাজারের দিকে। বিকাল 5টা, 5:30টার সময় আমরা একটা খবর পাইছি যে কেনানিয়া বাজার পারিয়া এখানে একটা রাস্তার সাইডে একটা বাচ্চা ঝুপড়ি বনের মধ্যে তারা পাওয়া গেছে। কে বা কাহারা কোনো এটার কোনো ইতার নেই। কি মনে হয় ঘটনাটা? ঘটনা মনে হয় এটা যে কোনো অবৈধ কোনো সন্তান হইতে পারে। বাচ্চা ওই 6-7 মাস হইব। এখন কি করছেন? তখন আমরা হসপিটাল নিতে আছি, পোস্টমর্টম করবো। আর প্রশাসনের যে নিয়ম আছে আমরা সব করবো। Abo hai patimung rok belai kheno khakamasingcha, mungsa majra kwrwi twtwino thwinani nangkha talsani khoroksa chwrai. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.